Syekh Ibn Athaillah As-Sakandari radhiyallahu anhu, wa ala ma nawa min al-ma'ruf ila Syekh Muhammad Ali bin Abdullah bin Ahmad Baras, wa ala ma nawa bihi al-alim al-arif ila Syekhuna Syekh Abu Muhammad Al-Badali wa Ahmad Habib Badali. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-amin wa ala alihi wa sahbihi. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Adada kulli harfin kutibat abadal abidin wa adada ankum wa jami'il muslimin wal muslimat. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bil midarini. Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ma basaqat aghsanu dzullin illa an bidzri tama'in. Tiadalah timbul dahan kehinaan itu kecuali asal daripada bibit sifat serakah. Tidak adalah timbul dahan kehinaan itu kecuali daripada bibit keserakahan. Serakah itu membuat kita hina. Serakah itu yakni mengharap kepada makhluk. Jadi orang-orang yang gawiannya katuju mengharap makhluk, maka yang didapatnya itu ujar sidin kehinaan. Abbara bihalati dzulli lil makhluqina ka syajarati zakkum allati takhruju fi asli jahim. Tal'uha ka'annahu ru'usu syayatin wa bil busuqi ila tuli fil alamil hubuti. Fa inna tulaha ma'nawiyun tattasilu samaratu birra'ili zulmani wal muhtadil qasi anillahi. Wal aghsan hiya ma yatasya'abu min asli hadhihi syajarah minal akhlaqi al-la'imah. Dan dimaksud itu dahan, dahan itu ma yatasya'abu, apa cabang-cabang daripada asal ini pohon. Minal akhlaqil la'imah, daripada akhlak-akhlak yang tercela. Jadi akhlak yang tercela itu timbul daripada sifat toma. Karena kita bahajat lawan makhluk, maka ujar sidin timbul akhlak-akhlak yang tercela. Orang yang baharap lawan makhluk itu, ya nang kena jadi penjilat. Asal daripada akhlak yang tercela itu daripada sifat toma. Wa sifatil mas'umah, atau sifat-sifat al-mas'umah yang dicela, allati hiya usulun nifaqi, dan sifat-sifat tercela inilah asal daripada kemunafikan. Jadi orang munafik itu sifat nang ada lawan mereka itu sifat-sifat nang tercela, terutama toma. Wa manba'u turuqil fusaq, dan sifat-sifat tercela ini sumber jalan orang-orang fasik. Jadi orang munafik itu sifat nang paling banyak lawan inya, yakni sifat toma, yakni baharap lawan makhluk, lawan sifat-sifat orang-orang fasik, yakni sifat-sifat yang tercela, akhlak-akhlak yang tercela. Wala tabsuqu hadzihil aghsan, dan tiadalah tercabang ini dahan, wa tamtaddu hadzihil afnan, wa takhirru azizatul adzkan illa ala bidzri tama'in. Kenapa sifat kehinaan, kenapa akhlak nang hina itu timbul lawan kita? Itu berasal daripada bibit itu toma. Tom'in, toma, atau serakah. Illa ala bidzri tam'in. Wal bidzru huwa al-habbul ladzi yuradu lil istinbati. Arti bidzir itu yakni biji yang dikehendaki untuk lil istinbat, supaya ia tumbuh. Wa yutlabu minhu an-nabat, karena dengan biji maka dituntutlah daripadanya itu an-nabat, tumbuh-tumbuhan tersebut. Wa tama fil makhluqin dalilul hijab an rabbil alamin. Orang yang baharap, wa tama, orang yang baharap lawan makhluk itu dalil dia tahijab lawan Allah Ta'ala. Wat-tama'u fil makhluqina dalilul hijabi ala rabbil alamin. Sifat kita baharap lawan makhluk itu dalil kita itu tahijab lawan Allah Ta'ala. Biasa pian, pabila kita baharap lalu hajat kita itu kada kabul, baharap lawan urang nih, kada kabul, paling minim kita kacewa lawan urang itu. Karena kita bahajat lawan inya, lalu hajat kita kada kabul, paling minim kecewa. Karena dari kecewa timbul sakit hati. Dari sakit hati timbul perkataan-perkataan kita nang kada baik. Gara-gara kita baharap lawan urang, lawan makhluk. Makhluk itu umum. Siapa kah, bupati kah, gubernur kah, presiden kah. Kalau hajat kita, harapan kita itu kada sesuai dengan kita, timbul kita itu kecewa. Dari kecewa timbul sakit hati. Dari sakit hati timbul kena sumpah serapah. Itu baharap lawan makhluk. Ya, ujar apa? Ujar paribasa Banjar tu ya, kena nang tatunggu buah bungur. Ya, kita bahajat lawan makhluk pang. Wa tama'u fil makhluqina dalilul hijabi an rabbil alamin wa malikid darain. Tama pada itu makhluk dalil orang itu terhijab lawan Allah Ta'ala dan sang pemilik dunia akhirat. Wa huwa alamatul munafikina, dan tama nang katuju baharap lawan makhluk itu alamat orang-orang munafik. Jadi ciri urang munafik itu katuju baharap lawan makhluk. Imbah dijanji urang, dikiranya urang tadi kawa mangabulakan janjinya tadi. Kita katuju baharap lawan janji urang, pas janji urang kada talaksana, lalu kita timbul kecewa lawan urang nang manjanjii. Alamatul munafikin, dan huwa, huwa itu baharap lawan makhluk. Jadi tama, wa huwa, wa huwa nang ka atasnya itu at-tama'u tu. Jadi tama itu alamatul munafikin. Tama itu baharap lawan makhluk itu ciri orang-orang munafik. Jadi orang munafik itu inya hajatnya, harapannya lawan makhluk. Inya kada baharap lawan Allah. Alamatul munafikin wa siyamal mub'idin, dan itu baharap lawan makhluk, tama lawan makhluk itu ciri urang nang jauh lawan Allah. Siyama al mub'idin, yakni jauh daripada Allah Ta'ala. Wa huwa alamatul munafikin. Jadi apabila kita katuju nih baharap lawan makhluk, baharap lawan manusia, baharap lawan siapapun. Nang arti manusia itu baharap lawan siapa kah, bupati kah, gubernur kah, presiden kah. Itu kita alamatul munafikin. Orang nang katuju bahajat lawan makhluk, baharap lawan makhluk, ciri orang munafik. Rasulullah tu pernah ketika membagi harta rampasan perang. Jadi ada nang hanyar dibari sidin banyak dapat, nang lawas sedikit. Jadi nang lawas tadi, artinya ada di situ orang-orang munafik, dipadahkan ya Rasulullah itu kada adil. Masa membagi harta rampasan perang anu betumpap, nang ini banyak, nang ini sedikit. Kahandak orang munafik tadi, artinya kami ya Rasulullah umpat pian ini sudah lawas. Karena kami umpat pian ini sudah lawas, aturannya pembagian kami nang banyak. Masa nang hanyar itu nang pian banyaki. Artinya orang munafik itu sekelas Rasulullah, itu mereka protes. Orang munafik itu tama lawan harta itu makhluk atau tama lawan itu makhluk. Sifat orang munafik itu pian dibari satu, inya handak dua, dibari dua handak tiga, dibari tiga handak empat, dibari empat handak lima. Karena sifat orang munafik itu atau sifat orang tama itu seperti orang nang minum banyu masin. Makin inya minum banyu masin, inya makin haus. Jadi lawan sifat orang tama itu, kepuasan hidup lawan inya itu kadada. Bari ja apa hajatnya tuh, kita bari sebuting kabul, ada pulang kena hajat nang lain. Diulahakan jembatan, handak jalanan. Diulahakan jalanan, handak nang lain. Pokoknya orang munafik itu terlalu banyak hajat, kada pernah mensyukuri sekecil apapun nikmat yang diberi Allah, inya kada pernah syukur. Wal izzatu billah min asyrafi akhlaqil mu'minin. Tapi orang yang izzah, merasa mulia dengan Allah, artinya nang orang nang kada tama, kada baharap lawan makhluk, min asyrafi akhlaqil mu'minin, itu sepaling mulia akhlak orang beriman. Jadi orang beriman itu akhlaknya, inya kada bahajat lawan makhluk. Inya kada bahajat lawan makhluk. Wa a'azzi ahwalil muqinin, dan kada bahajat lawan makhluk atau kada tama itu sepaling mulia halnya orang yang yakin, muqinin. Orang-orang yang yakin. Wal izzatu billah la takunu illa liman fi qalbi qubhu tam'i al mubayyin li halatil wara. Dan orang yang merasa mulia dengan Allah, tidak ada bagi orang yang di hatinya jahatnya sifat tama yang menyatakan bagi hal itu sifat wara. Artinya orang nang mulia dengan Allah itu selama sifat tama lawan inya, inya kada mulia. Sifat tama. Wa qad wasafallahu al-fariqaini wa Wa na'tat tariqaini bi annal izzata lillah wa li rasulih wa lil mu'minin. Dan sungguh Allah mensifatkan akan dua golongan ini. Dua golongan ini, dan Allah mensifatkan dua jalan ini, annal izzata lillah, orang-orang yang mulia dengan Allah dan Rasulullah, walil mu'minin, dan orang-orang beriman. Walau kana lahum fi ghairi tam'un au ila ghairihi matma'u nadharin, latakhallafa bihim an hadal maqam. Dan jikalau ada bagi mereka itu pada selain Allah itu ada sifat tama, artinya ketika orang beriman itu ada tama lawan makhluk, au ila ghairihi, atau kepada selain Allah ada matma'u nadharin, ada pandangan yang lain, latakhallafa bihim an hadal maqam, niscaya ia tertinggal daripada ini maqam, maqam nang mulia tadi. Walaqamal kiramu maqaman li'am, dan jadilah ia menjadi makam yang li'am, yang tercela. Artinya ketika kita beisi sifat tama, nang kita dapat yakni makam kita itu makam li'am atau makam la'imah, makam yang tercela. Haitsu qala fil fariqainil akhar, innal ladzina yuhadunallaha wa rasulahu ulaika fil adzallin. Orang-orang yang berpaling daripada Allah dan Rasulnya, mereka itulah orang-orang adzallina, orang-orang yang hina. Jadi orang-orang yang berpaling lawan Allah, berpaling lawan Rasulullah itu, yakni orang-orang yang tama tadi, nang baharap lawan makhluk. Wal firqatul aqallina yaumal qiyamah. Wa tami'u aidan fi ana'in wa qillati ghana'in. Dan orang yang tama itu selama-lamanya hidupnya susah. Wa qillati ghana'in, dan orang yang toma itu selamanya qillati ghana'in, dia itu sedikit beisi kekayaan. Karena inya rasa kada cukup tarus. Idz mansya'uhu asyakku fillah, karena orang-orang toma itu asalnya karena ia ragu-ragu fillah, ragu-ragu lawan Allah Ta'ala. Wal ya'su min rauhillah, dan orang yang toma itu putus asa daripada rahmat Allah. Wa tami la yasyba', wal haris la yaqna. Dan orang yang toma itu selamanya dia tidak pernah kenyang. La yasyba', seberapapun dia banyak baisi harta, maka orang-orang toma itu la yasyba', tidak kenyang. Rasa sedikit harus baisi harta. Wal harisu la yaqna kaifama taqallabat bihil ahwal. Dan seperti itu jua orang-orang yang tama, dia tidak pernah merasa cukup. La yaqna, tidak pernah merasa cukup. Wa tama ala darbaini, kemudian bicara toma terbagi dua bagian. Wa tam'u ala darbaini, toma itu ada dua bagian. Tam'un dhahirun, tama'un dhahirun jaliyun ya'rifu kullu ahadin ka tam'i fil a'radil faniyah. Ada toma yang zahir lagi nyata yang mengenal akan dia setiap seseorang. Ka tama'i fil a'radil faniyah, seperti orang toma pada urusan harta dunia. Usaha, seluruh usahanya ada beisi. Apa aja usaha ada berataan. Jaka bahasa kita tu, seberataan usahanya ada, mulai kebun sawit sampai bajual sanggar ada jua inya. Fala yakhfa qubhuhu, dan orang ini tidak tersembunyi itu kejahatannya. Wal i'rad anhu mahmudun likulli ahadin, maka ketika kita berpaling daripada urusan yang membinasakan ini, itu mahmudun, itu terpuji, likulli ahadin, bagi setiap seseorang. Wa tanazzuh anhu matlubun inda kulli ahadin, dan kita bajauh daripada tama urusan keduniawian ini, itu dituntut inda kulli ahadin, di setiap orang. Hatta inda man yata'atahu minal juhali wal ghuwati ad-dhalal, sampai tama urusan dunia ini inda man yata'atahu minal juhal, orang-orang jahil pun caka kawa inya jangan tama jua urusan dunia ini. Man yata'atahu minal juhali wal ghawati ad-dhalali. Ghawat itu orang-orang sesat. Wa tama'un batinun khafiyun la ya'rifu aktsarul khalqi. Ada lagi tama yang secara batin, yang tersembunyi, tidak mengenal akan dia kebanyakan ini makhluk, ka tama'i fil mustalidzil ukhrawi. Seperti orang yang tama pada urusan kelezatan akhirat. Fala yatruku tama fi illa mahjubun dunyawiyun. Ada orang ujar sidin tama, tama handak masuk surga. Kenapa inya handak tama? Handak karena masuk surga, karena harapannya supaya inya makan nang enak-enak. Artinya tujuan masuk surga tadi supaya handak makan nyaman, supaya handak berlezat-lezat itu di surga. Artinya ini pun termasuk tama jua. Tapi tama secara batin, maharap masuk surga, tapi tujuannya handak makan nang nyaman-nyaman. Handak berlezat-lezat di dalam surga. Fala yatruku tama fi illa mahjubun dunyawiyun aw muqarrabun bi maqami syuhudi hadzi. Dan tidak ada yang meninggalkan sifat tama itu kecuali orang-orang yang mahjubun dunyawiyun, sudah terhijab daripada dunia ini. Artinya urang nang kada tama urusan dunia itu, yakni orang-orang nang sudah kada katuju lawan dunia. Inya kada tapi repot maurusi urusan dunia ini. Bah, kita ni pian lah, anu, gara-gara pilkada lalu bakaluargaan, anu, kada bataguran, model bemusuh itu dah. Padahal ni keluarga bataguran kada, model gair banar bataguran lawan keluarga. Kenapa? Anunya belain, anu, apa ngarannya, arah politiknya belain, nang saikung ka A, nang saikung ka B, lalu kada wani bataguran. Kada bataguran tu pang. Nang badingsanak daur. Dan tidaklah meninggalkan toma itu, toma lawan dunia itu, kecuali orang nang sudah terhijab daripada ini dunia, au muqarrabun bi maqami syuhudi hadzi, atau tidaklah meninggalkan sifat toma itu kecuali orang-orang yang sudah muqarrabin, orang-orang nang sudah parak lawan Allah Ta'ala. Inya kada maurusi lagi urusan dunia ini. Fala yatma fi syai'in duna sayyidihi. Mang ia tamai cuma lawan Allah Ta'ala. Fala yatma fi syai'in duna sayyidihi wal qurbu minhu wa syuhudu lahu. Dan ia nang tama, yakni ia cuman baharap kayapa caranya parak lawan Allah, nang kayapanya musyahadah lawan Allah. Wala yatruku tama fil fadl ukhrawi ihtikaran, walakin lima dhahara lahu wa badara qalbuhu minal imtila bi syuhudil maula. Dan dia tidak meninggalkan tama pada urusan akhirat, bukan karena mahina akan itu surga. Artinya kalau pang mereka tadi, anu, kada katuju lawan surga itu bukan mahina akan lawan surga. Mereka tidak katuju misalnya lawan surga bukan karena mahinakan itu surga. Tetapi lakin lima dhahara bihi wa badara qalbuhu minal imtila bi syuhudil maula. Tujuan mereka itu bukan berlezat-lezat di surga, tapi tujuan mereka itu karena handak memandang Allah Ta'ala di dalam surga. Wa bada lahu minal jamali alladhi hasana bihi kullu mustahsinin ma akhadahu minal akwan wa syagalu anit taladudhi bil jinan wa ma fiha minal huril hisan. Dan orang-orang nang musyahadah lawan Allah Ta'ala itu, bukan mereka itu di surga hendak berlezat-lezat dengan itu surganya, wa ma fiha minal huril hisan, apalagi dengan bidadarinya, wa bana lahu minal irfan mastagrakal arkan wastamlakal jananu wal ainu wal lisan. Fal khasatu yusifuna bitarki tamai fil agradil faniyah ad-dunyawiyah dunal fadaili wa darajatil ukhrawiyah. Adapun orang yang khusus, mereka bersifat yusafuna, disifatkan dengan meninggalkan ini sifat tama pada ini urusan dunia, dunal fadaili wa darajatil ukhrawi, kecuali ujar sidin masalah urusan akhirat. Wa khasatul khasah yusafuna bitarki tam'i fima siwa sayyidihim. Dan adapun orang yang khusus lagi khusus, mereka disifatkan dengan meninggalkan sifat tama kecuali lawan Allah Ta'ala. Wa muntaha matlabihim wa ghayatu amalihim syuhudul wahdatil haqqi wa ridwanu anhum. Dan puncak daripada keinginan mereka itu orang yang khususul khusus, yakni mereka memandang Allah Ta'ala dan mereka mendapat keridaan ya Allah. La yaltafituna ila ghardin fanin wa la yu'arrijuna ala hadzin kainan ma kana dzalikal hadzu dunyawiyyun aw ukhrawiyyun. Dan orang yang khususul khusus, mereka tidak menoleh kepada ini dunia yang fana, dan mereka la yu'arrijun, tidaklah mereka naik atasnya, atas bahagian yang baik adalah ia, seperti yang demikian itu bagian, baik itu urusan duniawi atau urusan akhirat. Wa yuqabilu at-tama'a al-wara'u, dan lalawanan daripada sifat tama itu al-wara, yakni sifat wara. Wal wara aidan ala darajatin syatta, dan sifat wara ini pun terbagi atas beberapa bagian. Fa wara'ul amati, waranya orang awam, wara'ul khassati, wara'u khassatil khassah. Wa wara'un zahirun wa wara'un batinun wa wara'un fardun wa wara'un fadlun wa huwa yatafawatu bihasbi tafawutil ahwal. Dan wara itu ada wara khusus, ada wara khususul khusus, ada wara zahir, ada wara batin, dan ada wara yang fardu, dan ada wara yang sunat. Dan wa huwa yatafawatu bihasbi tafawutil ahwal. Dan wara itu, wa huwa wara, yatafawatu berlain-lainan, bihasbi tafawutil ahwal, dengan sekira-kira berlainan itu hal. Wal wara fil af'al wal aqwal wal ahwal, dan ada wara pada masalah perbuatan, wara pada masalah perkataan, dan wara pada masalah urusan hati. Fa wara'ul fardi fil harami sirfi fil af'al wal aqwal wa huwa wara'ul ammah wa huwa fil zahir la bil batin. Ada wara yang fardu, yakni pada masalah yang haram, as-sirfi, yang mutlak haramnya, baik haram pada itu perbuatan, haram pada perkataan, dan ia inilah waranya orang awam. Jadi orang awam itu ada wara yang wajib, jauhi perbuatan yang haram, jauhi perkataan yang haram. Jadi menjauhi perbuatan yang haram, menjauhi perkataan yang haram, itu termasuk wara untuk orang awam. Menjauhi yang perkataan yang haram, menjauhi perbuatan yang haram, itu termasuk wara tingkatan orang awam. Pokoknya apabila perbuatan itu haram, jauhi. Apabila itu perkataannya haram, jauhi. Termasuk perkataan haram itu, yakni mencela orang, menghina orang, menggibah orang. Wa huwa fil zahir la bil batin. Wa wara'un fi daqaiqil amali wa khafiyatil af'al. Dan ada wara pada masalah nang halus-halus amal dan yang tersembunyi itu perbuatan. Tadharu li ahliha bi syawahidi sunnah wa tatallu'i ala khafiyatil athar wal fuhsi an ahwalil akhyar. Dan wara pada masalah nang halus-halus itu amal dan yang tersembunyi itu perbuatan, itu nampak bagi orang ahlinya dengan sesuai itu dengan sunnah, wa tatallu ala khafiyatil athar, dan sesuai dengan itu perbuatan para sahabat atau perkataan para sahabat, wal fuhsi an ahwalil akhyar, atau sesuai dengan halnya orang-orang saleh. Wa wara'u khassatil khassah wa fil ahwali bi mura'ati ta'zim wal ijlal. Ada wara orang yang khususul khusus, yakni fil ahwali bi mura'ati ta'zim wal ijlal, mereka menjaga hal hati mereka itu. Wa huwa fil ahwal, ahwal itu perbuatan hati. Jadi orang khususul khusus, mereka menjaga urusan hati mereka. Jangan sampai di hati mereka itu ada sifat seperti suudzon. Mereka menjaga di hati itu jangan sampai ada misalnya sifat bakhil atau sifat-sifat tercela nang lain. Itu mereka jaga, jangan sampai ada ria, jangan sampai ada ujub, jangan ada sampai takabur, jangan sampai ada ujub. Wa wara'u khassatil khassatil khassah. Adapun wara orang yang khususul khususul khusus, bil fana'i wal idmihlal, wara mereka itu yakni fana wal idmihlal, dan hancur. Mereka tidak melihat kepada perbuatan makhluk, tidak melihat kepada sifatnya makhluk, tidak melihat kepada asmanya itu makhluk, tidak melihat kepada itu zat makhluk. Jadi wara khususul khususul khusus, mereka fana daripada memandang perbuatan makhluk. Jadi wara itu bukan nang apa, sekadar menjauhi nang haram, bukan sekadar menjauhi perbuatan nang haram, tapi tidak melihat kepada perbuatan makhluk. Inya kada talihati atau tapandang lawan perbuatan makhluk. Wara'ul amma anil haram, waranya orang awam itu yakni menjauhi nang haram. Orang awam ada beisi sifat wara, yakni menjauhi nang haram. Apapun itu bentuk nang haram, dijauhinya. Itu jar sidin nang manjauhi nang haram itu tingkatan wara urang awam. Ya, nang kita tu kada mau, nang jirang money politik tu ya kada mau. Kenapa? Karena itu haram. Lalu kita kada mau maambil apa, money politik itu kada mau, haram. Artinya nang haram-haram kita jauhi, baik perkataan, baik perbuatan. Nah, itu ujar sidin waranya urang awam. Wa waraul khassa anis syubhati, dan waranya orang khusus, yakni manjauhi nang subhat. Jadi nang subhat pun inya kada handak maambil. Subhat itu nang tacampur antara halal lawan haram. Misalnya, kuitannya itu bagawi mamburuh, sebuting mamburuh, nang lain gawiannya sebuting lagi bajudi. Nah, kan tacampur tu hartanya. Ketika harta sidin tadi sudah tacampur, mana nang halal, mana nang haram, kada tahu, maka itu disebut subhat. Jadi orang-orang khasah, apabila itu subhat, mereka jauhi. Tacampur antara halal lawan haram. Jadi orang khusus nang subhat mereka jauhi. Tapi kalau di dalam tasawuf, subhat itu kedudukannya haram. Tapi kalau dalam fikih, subhat itu boleh. Artinya nang subhat itu nang kita makan itu boleh, cuman kan bahayanya cuma manu nara ya, mangadapi hati nara ya. Nah, makan nang subhat itu cuma mangadapi hati, mangarasi hati. Cuman kalau dalam fikih subhat itu masih boleh. Kenapa boleh? Jadi kita bisi kuitan dibari sidin nafakah lawan kita, boleh jadi nang dibariakan sidin lawan kita itu nang halal, asal dari sidin bagawi nang halal. Gawian sidin tu dua aja, bajudi lawan bacari maojek misalnya. Nah, boleh jadi itu nang dibariakan sidin tadi hasil dari sidin maojek. Misalnya, atau gawian-gawian yang lain. Waraul khassa anis syubhati, waraul khassati khassa anil fudul minal halal. Waranya orang khususul khusus, mereka menjauhi daripada nang halal nang melampaui batas. Artinya nang halal melampaui batas pun mereka jauhi. Wa ma zala bil wara yataraqqa fi madarijil ahwal hatta waqafa bihim wa asyrafa min ila asiril mansun wal ilmil mahzun tahta hitati kun fayakun. Dan senantiasa mereka itu wara yang naik pada tingkatan ini hal sampai waqafa bihim, tertahan dengan mereka itu dan mulia dengan mereka itu atas rahasia Allah dan ilmu yang tersembunyi. Artinya apabila orang itu wara, Allah memberi lawan orang itu ilmu-ilmu yang mahzun, yang tersembunyi. Dan ketika ia baucap kun, fayakun. Artinya apabila orang itu wara, ujar sidin, apa nang disambatnya jadi. Hasil daripada orang wara tadi. Dulu kan ada orang saking waranya tuh, ada orang apa namanya datang membari apakah wadai kah sanggar, inya batakun, ikam ni nukar anu baakad kah? Kalau misalnya kada baakad, kada makan sidin. Kan dulu ada orang saking waranya cakar di warung tuh minum. Inya minum, gelasnya aja inya bapadah mainjam. Kita kan kada kawa kaya itu pang. Dulu urang saking waraknya, caka makan itu bayar badahulu. Sebelum makan tuh berapa ini harganya, ya tadi bayar badahulu, kena baucap pulang, minjamlah ulun piringnya, minjamlah ulun misalnya sendoknya. Nang ada wahini kaitu sistemnya, itu di urang bajual Kentucky biasanya. Bah anu kan kita bayar badahulu tuh. Cuman gelasnya itu dibarinya aja pang kita. Karena orang yang wara tadi, Allah beri dia dapat ilmu sir, al-masun, dan ketika ia baucap kun, ujarnya jadi, fayakun, maka jadi. Kun fayakun. Fayakunu ma aradu min ghairi takallufin wa taharrin fi aqdamin ala syai'in au ihjamin. Fayakhudhuna billah wa yatrukuna la bi anfusihim. Fawaqa'u ala haqiqatil amri wa nazalu ala basiratin tatara lahum fi kulli syai'in alamatun tadullu ala akhdhihi au tarkihi. Lianna Allah waliyuhum wa man yatawalla wa rasulahu alladzina amanu fa inna hizballahi humul muflihun. La yahjamuna bidzunun wa la yahjamuna kama yakunu li ashabi zawahir alladzina lam tastanir minhumul qulub wa lam tasfu ad-dhamair bal waqifuna ma'a ma yatawahhamuna wa muttabi'una ma yadhunnun yattabi'una illa dhanna wa ma tahwal anfus wa qasaru anil huda alladzi ja'ahum min rabbihim. Faqala wa laqad ja'ahum min rabbihim, wa laqad ja'ahum min rabbihim al-huda. Wa min ad-dalalatil qur'aniyah wal mu'jizatin nabawiyah fa waqafu inda rasmihim al-mahsuri wa haddihim al-maqsur wa lam yahdhau bi syahidil qalbi alladzi arsyadahum ilaihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam haitsu qala istafti qalbaka wa in aftauka. Fal fatwal qalbiyah hiya al-huda alladzi ja'ahum min rabbihim. Hadza fi hali man yataharral wara. Wa amal munhamikun alladzi lam yubalu min ayyi syai'in akhadhu wa la bi ayyi syai'in fa'alu fala yatawajjahu ilaihim hadzal khitab wa lam yu'inhum fi hadzal jawab bal naqulu kama qala rabbuna fihim wa a'rid an man tawalla an dzikrina wa lam yurid illal hayatad dunya dzalika mablaghuhum minal ilmi. Ada orang, ujar sidin, yang munhamikun, yang lamas di dalam perbuatan yang haram, mereka tidak peduli datang mana itu harta, dan lam yubalu min ayyi syai'in akhadhu, mereka tidak peduli dari apa jua sesuatu yang mereka ambil akan dia. Jadi munhamikun itu, inya kadada urusan harta itu halal kah, haram kah, subhat kah, penting ambil. Wala bi ayyi syai'in fa'alu, dan dia mengambilnya dengan apa jua sesuatu yang mereka perbuat akan dia. Maka dia tidak masuk daripada perkataan-perkataan ini, yakni walaqad ja'ahum min rabbihim al-huda. Wa ahwalu salafil wara masyhuratun. Dan halnya ulama-ulama salafus salih pada masalah wara itu masyhur, ya aktsaru min an tuhsara wa adhar min an tusyhara. Wa yakfika fi tarkil haram jaziran qauluhu subhanahu wa ta'ala, innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara. Dan cukup akan engkau pada meninggalkan harta yang haram sebagai peringatan daripada firman Allah, sesungguhnya orang-orang yang makan harta anak yatim. Sesungguhnya orang yang makan anak yatim secara zalim, innama ya'kuluna fi butunihim nara, mereka itu sebenarnya makan api di dalam perut mereka itu. Innama ya'kuluna fi butunihim nara. Amwalal yatama itu maksudnya amwalal haram. Hanya saja orang-orang yang makan harta yang haram secara zalim, mereka itu sebenarnya makan api di dalam perut mereka. Kita ini kan pasti tahu, oh, ini haram, ini halal, kita tahu. Nang tahu halal, nang tahu haram tu kan kita, oh ini haram. Wa amwalu ghairihim ka amwalihim. Wa kal akli ghairuhu minasy syurbi wal lubsi wal maskani wa ghairuhu min wujuhil intifa'ati. Wa qaulu sallama, man lam yubali min aina akala lam yubali la bihi fi ayyi syai'in wadin min audiyatin nar halaka. Barang siapa tidak peduli dari mana ia makan, artinya kada ambil peduli makanan ini datang mana, apakah halal atau haram. Allah pun kada peduli jua di mana neraka yang Allah masukkan orang tersebut. Karena diandak Allah di dalam neraka nang sidin kahandaki. Au kama qala. Walladzi yata'abbadu min ghairi wara'in kalladzi yabni ala sarjin. Wa qalu innal ghidha'a bidhrun wal a'mala natijatun. Orang-orang yang menyembah Allah tapi kada wara, itu seperti orang yang membangun sebuah rumah di atas gelombang. Orang-orang yang makan, orang-orang yang menyembah Allah tapi kada wara, inya kada ambil peduli masalah urusan pemakannya, itu seperti orang yang membangun sebuah bangunan di atas gelombang. Wa qalu innal ghidha'a bidhrun. Mengata mereka makanan itu sebagai bibit, wal a'mal natijatun, dan amal itu sebagai hasil. Faman akalal halalal sarfa kharajat minhu al a'malul khalisah as-sarfu. Barang siapa makan halal yang 100%, maka keluarlah amalnya yang ikhlas 100%. Jadi ikhlas itu berasal dari makanan halal. Kulu minat thayyibati wa'malu shalihan. Makan olehmu daripada makanan yang halal, wa'malu shalihan, pasti amal kamu itu ikhlas. Jadi ikhlas dan keikhlasan itu didapat dari makanan yang halal. Jadi bamamatian kita tuh handak ikhlas, tapi makanan kita subhat kada kawa. Jadi halal itu, ikhlas itu didapat dari makanan yang halal. Sorfa itu 100%. Makanan halal 100% itu misalnya kita minum banyu hujan. Jaka kawa minum banyu hujan itu batanai pakai muntung atau pakai tangan kita. Atau kita makan rumput di tanah kita. Misalnya itu halal bujur itu. Nah, kambing itu pang sehat ja makan. Ulun katuju jua makan rumput pian. Kaya taruk paku. Jenis rurumputan jua nitu. Jadi ikhlas itu, nang ikhlas 100% itu didapat daripada makanan nang halal 100%. Wa man akala syubhati kharajat minhu a'malu al-masbuhah. Siapa makan nang subhat, kaluarlah amalnya tacampur-campur, kena ikhlas, kena kada. Makanannya tacampur-campur. Kadang-kadang kena makan nang halal, kadang-kadang nang haram. Siapa makannya tacampur-campur, amalnya pun tacampur-campur jua. Wa man akalal haram natajat minhu a'malul muharramah. Siapa makanannya haram, pasti amalnya nang haram-haram jua. Jadi kalau makanan kita haram tuh, nang gawian kita kena keluarnya pun nang haram-haram jua. Kenapa orang tuh misalnya jadi perampok, jadi maling, itu karena makanannya haram. Kan itu ada nang kisah nang apa? Kisah nang maambil sepeda motor orang berapa kali sudah jar polisi, 10 kali. Jadi kan karena hasilnya makan nang haram sekali lalu menyanyati. Karena makanan haram tadi, karena apabilanya makan haram pasti gawiannya yang haram. Kada mungkin orang itu makanannya haram biar gawiannya hadir di majelis ilmu, kada kawa. Karena nang haram tadi itu menangati. Nilai kalingan ikam ujarnya. Jadi kada kawanya hadir. Sununuhan hadir majelis ilmu melati sandal urang kena. Mana nang larang? Kan banyak kejadian tuh di masjid-masjid itu, di kadang-kadang masuk jua masjidnya, celengan masjid hilang. Wa man akalal harama natajat minhu al a'malul muharramah. Kada mungkin pian gawi makanan orang itu haram lalu gawiannya taat kepada Allah, itu kada mungkin. Man akalal haram asat jawarihu sya'a am aba. Di hadis Nabi yang lain, barang siapa makan nang haram, maka maksiat anggota tubuhnya, baik inya handak atau kada handak. Karena makanan haram itu mangariau untuk gawian nang haram. Makanan nang haram itu mangariau kita untuk gawian nang haram. Apa aja nang kita makan bila haram, karyawannya yakni nang haram. Jaka handak baibadah tuh makanan kita haram tuh nang kaya apa kita handak baibadah? Susumpat inya nang manangati kita. Nang maulah rajin kita baibadah ini karena makanan kita halal. Ada nang tacampur-campur makanan subhat nang tadi. Iya nah, kena rajin baibadat, kena pangoler, kena rajin, kena pangoler. Inya tacampur-campur gawiannya. Batacampur-campur. Di dangdut inya paiyayanya, di maulitan inya jua paiyayanya. Tacampur-campur makanannya. Kita handak tahu makanan kita itu haram atau halal, lihati ujar sidin. Nang gawian kita dahulu kada bisa panyarikan, wahini bisa panyarikan. Oh, berarti ada makanan kita itu nang sudah masuk nang kada kakaruan. Dahulu panyabar, wahini kada panyabar. Dahulu ridho, wahini kada ridho. Dahulu panyukuran, wahini kada panyukuran. Dahulu lakas banar pamahaman, wahini pambabal. Misalnya karena itu ada makan nang kada kakaruan itu masuk ke dalam parut kita ini. Itu kita aja nang tahu. Kalau urang kada boleh jahat sangka lawan urang lain. Kita nang tahu makanan kita ini apa nang masuk. Coba dulu kita kalau baibadah tuh rajin, dulu jua baibadah, anu, ingat lawan Allah tuh banyak banar, wahini kada tapi ingat. Nah, berarti kan ada makanan tuh. Ada hadis Nabi yang lain, "Man akalal halal wa tarakal haram, safat fikratuh." Siapa makan yang halal, meninggalkan makanan yang haram, safat fikratuh, pikirannya bersih, pikirannya cerdas. Ini pembabalnya tingkat dewa, nang kaya apa? من أكل الحرام نتيجة منه الأعمال المحرمة، ولو أخذنا في تبيين أحوال الناس في ذلك لطال. Jikalau kami mengambil pada menyatakan hal manusia pada yang demikian itu, لطال, niscaya panjang. يحتاج إلى إفراد الكتاب. Itu menghajatkan ujar sidin kepada satu kitab. وأما تنوير القلب ففي أدق من ذلك من دقائق اللحظات ولطائف الخطرات، فآثار ذلك يظهر في القلوب تنويرا وظلمة. Adapun yang menerangi hati pada yang lebih halus daripada yang demikian itu, daripada yang halus-halus itu lahazat penglihatan, dan halus-halus itu geretek, maka itu memberi bekas nampak pada hati sebagai تنويرا yang menerangi hati, وظلمة dan menggelapi hati, وثقلا atau yang memberati ke hati, وخفة dan meringankan ke hati. Jadi makanan tadi itu pun ujar sidin bisa menerangi ke hati apabila nang kita makan itu nang halal. Makin kita makan nang halal, hati kita makin terang. Ya orang lagi bahari pian. Apabila makan tu di wadah apa? Di wadah wali-wali Allah Ta'ala, mereka itu makan baistilah bagancang-gancangan. Tapi makan di wadah wali-wali, karena wali-wali Allah Ta'ala itu makanannya nyata halal. Makanan yang halal itu تنوير القلب, menerangi ke hati. Dan nang maulah kita itu ringan atau berat di hati kita itu, yakni makanan, makanan tadi. Kadang-kadang kita rasa ringan beribadat, kenapa? Karena makanan kita halal. فوراء الرخاصة في تتبع ذلك ولو ما هنالك يظهر رخاصة الخاصة في أدق من ذلك من تضييع حقوق الله في الأنفاس ودقائق الأوقات أو عدم الصدق في ذلك، وأدق من ذلك الالتفات إلى ما منك أو رؤية وجود لسوى الواحد المعبود. Bahkan ada wara orang khusus yang lebih halus daripada yang demikian itu, mereka wara daripada menyia-nyiakan hak Allah, baik pada itu nafas, pada itu waktu, atau ketiadaan mereka benar pada yang demikian itu. Ada yang lebih halus daripada itu, yakni mereka wara daripada berpaling kepada selain Allah Ta'ala. قالوا كل رتبة أدنى من ذلك تعم سائر المراتب زيادة ونقصا. فأما في العامة فما ذكرنا من نتيجة أعمال خالصة بأكل طيب. Adapun pada orang awam, apa yang telah kami sebutkan, hasil amal mereka yang ikhlas berasal daripada makanan yang halal. Mereka, hasil daripada amal yang ikhlas didapat daripada makanan yang halal. وضدها بضدها. Dan lalawanannya seperti itu. Apabila makanannya tadi haram, maka gawiannya pun nang haram-haram jua. وتؤثر في أصحاب الأحوال ثقلا وقلة انشراح أو ضدها من خفة وانشراح إن كان الضد. وأما في أهل المقامات والمعارف فكثرة الخواطر من غير جدوى واختلاط المعارف واشتباهها وضدها بضده أي بالطيب وضبط الخواطر وحفظ الوقت وتمييز المعارف. فانظر اتصال هذا الدين وعمل بما ينبغي بالأصاغر والأكابر لكن بحسب الحال. ففرق بين من يكون في الحرمان وبين من تشتبه عليه صنوف الأعيان. ولي في ذلك أن الطمع حرف التجويف يعرفه. Tama itu hurufnya semuanya berongga. Yang mengenal akan dia من يعتريه ويدري ما هو الخبر. فاجعل بدل ذلك واوا وراء تصرفه عن بها قام نور الله في الصور. فمبنى الطمع الوهم. Kemudian asal daripada sifat tama yang membuat kita tama itu karena الوهم, yakni karena angan-angan. وغايته الذل والعبودية لمن لم يستحق. Dan puncak daripada tama itu yakni kehinaan dan kita menyembah kepada orang yang tidak berhak kita sembah. Jadi asal daripada tama itu karena sifat wahmu, ragu-ragu lawan Allah Ta'ala. Asal daripada sifat toma. Puncak daripada toma itu adzullu, yakni kehinaan, wal ubudiyatu, dan penghambaan kepada orang yang tidak berhak kita sembah akan dia. Falidzalika qala al-muallif radhiyallahu an, ma qadaka syai'un mithlul wahmi, tidak ada yang membawa akan engkau ini sesuatu kecuali angan-angan kosong. Wahmi itu angan-angan kosong atau karena ragu-ragu lawan Allah Ta'ala. Wallahu a'lam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bismillahirrahmanirrahim.